Let's go, let's go mga kol! Let's go for a ride! Unya, ganahan pa ka mo ride ana. Naigaatang sa imo sa pultahan. Astig pa naman kayo kung intro. Sa dihang. Wa gid tay mabuhat ani mga kol. Kundi bumalik at iparking ulit ang ating motorsiklo. Daghan pa mag-rides mo abutay mga kol, so abort mission sa ta. Sayang ang outfit ni mo kol ba? Okay ra na oy. At least dili pa bulingon ni. Naawa ninyong gwardya na ko draw katanaw oh. Ganiha pagtanggal na ko sa cover ana, gihilak na diretso siya. Karon pagbalik medyo happy na siya kay kabalo siya nga di mo ride iyang papa. Ay, I love you gyud kayo mga anak. In a world of toxicity, I'm drowning in despair. Surrounded by the selfish, it's more than I can bear. Their greed and hate consume me. I long for something true. A place where nature whispers, where skies are always blue. Take me to the mountains where the rivers flow free. Let me disappear into the silence of the trees. I'll find my peace in solitude, away from all the noise. In the arms of Mother Nature, I'll find my true voice. Happy siya. Hindi wala ko iya papa. Bali mga kol no, ako siya. Lami mo mag-rides kay siyempre daghan makagmatuan ng mga lugar, pero isipon nimo kanang mga places na dapat nimo maadtuan pwede naman nimo na mabalikan, pero kaning mga moment na parehas ani nga kanang gagmay pa sila ato silang ginaatiman dili na baya mabalik. So mao rin ginaingon nila nga time flies, di ba dong no? Di lagi ko mulakaw. So maura to, mao nang wakoy vlog mga kol kay medyo api kita sa kuan sa time. So dili ta ka-focus kayo kay syempre nagahulat ang mga bata sa papag-uli. So maura to, keep safe mo diha tanan, and I love you all. Let's go. My fear in this haven far from judgment, where love is all around. I'll finally be at home in nature's sacred ground. In the distance, a mountain stands so tall, like our dreams will reach them all. With the wind in our hair, we'll dance and sweat, embracing each moment come what may. The seeds we plant will grow so strong. Together we'll face what may come along. In the quiet of the night, under the harvest moon, we'll cherish this life, our love in full.